Aruba, nos ta bibo for di Marina Real, su base aki na Savaneta, pa asina aki nos combersa cu Jessica Ras di Formacion Social, cu ta bay conta nos mas di locual ta un trayecto nobo cu ta bay habri pa locual ta e di dos klas pa e sernan femenino. Jessica, conta nos, aki ta un novedad sigur, di dos biaha caba cu boso ta bay habri un klas. Si, corecto Marco, bon dia, danki pa ta presente aki na Marinierskazerne. En berdad nos ta bay cumsa aki di dos grupo di SVT damas. Nos a kumsa aña pasá ku e promé grupo di SVT di damas, e tabata un éksito, i awor kinanan nos a kumsa ku i a kaba ku inskripshonnan pa un grupo nobo ku ta bai start na ougùstus. I esaki tin algun rekisito ku hendenan tin ku tin mester di dje ora nan bin pa inskribí? Sí, manera mi a menshoná e ta un grupo pa femenino, dus hóbennan ku tin ya tin diesshete aña por apliká kaba. Si nan mester kumpli diesocho aña ora ku nos kumsa ku e promé fase i tambe e ta te ku 24, 25 aña ainda alsnog nos por si el a kabe hasi 25 tambe tòg nos ta aseptá nan den e grupo. Esei ta e úniko rekisito ku nos tin di nan ku nan mester ta e edat i tambe nan mester ta sea inskribí na Aruba ku pasport hulandes pero tambe inskribí na Aruba ku permiso válido. I lokual ta e situashon di formashon sosial? E ta algu ku ta obligatorio, persona mes tin ku duna di su mes òf mayor tin ku oblig'é? E tin bia einan tin manera un tiki konfushon. Sí, korekto. E ta algu ku e ta e ta e ta voluntario, dus e hóbennan mester kier. Si bo ta haña tin ora mayornan ta obligá nan pa bin aki nan. Pero uiteindelijk e mester bira tòg voluntario ku nan mester kier hasi trayekto. No sigui mak mee ku nan a bin obliká, kual lo ta bon pasobra ainda mayor tin tin un bisa un houvast riba nan, pero si ta ku e tin ku kumpli. Dus bo no sa haña ku el a bin obligatorio kinan, pero no tabata mantene nan mes na e palabrashonnan, no tabata kumpli, anto jammer genoeg ya e mester a wòrdu saká dor ku e ta stroba e proseso di grupo tambe. E trayekto mes, kiko ta enserá pa lokual ta e trayekto pa damas kompará ku e trayekto di kabayero? E ta mes un trayekto? Tin diferensia? E ta mesun trayekto. Nos ta kumsa kuné 22 di ougùstus, e promé fase ta kuater luna. E ta parti pa estilo militar ku nan ta bai hasi meskos ku e hóbennan maskulino a hasi. Un voorbeeld ta bijvoorbeeld bai den bai den mondi, drumi den mondi, kana ku uitrusting. Nan ta bai haña mesun tenü tambe manera e damanan di promé grupo a hasi. I nan ta bai hasi tambe tur ehersisionan semi-militar ku e hóben maskulinonan a hasi tambe. Pa lokual ta e formashon sosial, esaki ta sigur ta un logro ku bo tabata tin un e promé lichting di lokual tabata e damasnan e algun tempu pasá. Kon e akohida a bai e tempu ei i mi ta wak ainda nan ta bezig ta entrenando. Sí, mi tin ku bisa ku e interes tabata grandi, e parti tambe di e parti di inskripshonnan a bai bon. Pa promé grupo nos ta satisfecho ku nos nos kier a kumsa ku un grupo chikitu dor ku ta un pilot group. Nos nos kier a kumsa ku un grupo entre diesdos ku diesinku hoben, nos a haña basta inskripshon. Uiteindelijk nos a kumsa ku dieskuater, dus nos a kai den e den e grupo ku nos kier a kumsa, e kandidat ku nos kier a kumsa. E hobennan ta motivá, nan tabata motivá ku ánimo. Di mes tambe un tiki tiki spantá pasobra nan no sa kiko spera nan. Anos tambe un modo di bisa e tabata un challenge nobo pasobra nos a drai dieskuater grupo kaba di maskulino i pa nos tabata algu nobo, pero nos tabata prepará p'e, nos a prepará nos mes no solamente e parti di e programa, pero tambe nos a sigui diferente kursonan pa por mehorá nos mes tambe pa e parti traha ku e parti femenino i mi tin ku bisa ku awor kinan nos a rònt af e promé parti kaba den desèmber i awor kinan nan ta bezig ku di dos parti ku nan ta koriendo stage nan ta bin djaranson tur djaranson nan manda Niskazèrne i tambe nan ta haña diferente kursonan ariba djaranson nos ta usando e lokalidat di enseñansa pa empleo. Así Formashon Sosial tin un trayekto ya kaba di algun aña riba nos isla. E éksito di e parti maskulino, Kiko por konta nos mas? Poko dia mi a wak asta pa pone un potret di un persona ku a kuminsá e trayekto aki i awendia e ta drecha kompletamente su bida. Sí, korekto. E ta bunita pa wak. Aña pasá novèmber nos a hasi dies aña ku nos a kuminsá ku e primer grupo. Manera mi menshoná nos a rònt af kaba e aña ku nos a rònt af e dieskuater grupo di SVT i eigentlik nos tin awor kinanan diesseis grupo bezig awor kinanan inkluyendo esun di damas. I e ta un eksperensia bunita pa wak ku bijvoorbeeld pa di siman pasá mi a topa un hóben ku a hasi promé grupo i bo ta wak awor kinan e ta stabil e tin un trabou e ta sigui bon den bida. Dus asina nos tin diferente voorbeeld mas ku hóbennan ku a hasi trayekto durante diferente aña ku asta nan ta bin akinan nan ta komo motivational speaker pa e hóbennan ku ta hasiendo trayekto pa bisa wak ey ami a pasa den dje mi tambe tabata riba mal kaminda òf mi no a kaba un skol, anto mi a haña un oportunidat i wak unda mi ta awor kinan a pará, mi tin mi tin mi stabilidat, mi tin stabilidat, mi tin un trabou, mi famia ta kontentu, ami mes ta kontentu i mi tin mi tin asta hóbennan bijvoorbeeld ku e grupo anterior ku a kaba di terminá Arumil. Ku mi tin dos hóben ku a hasi trayekto SVT, si nan a rond af nan skol tambe tussendoor, ku awor ki nan tambe ta parti di Arumil pasobra nan a haña un chèns. E push tabata tambe ku nan a hasi SVT i nan a drenta Arumil i awor ki nan ta militarnan Rubiano ku ta ehersendo nan trabou na Aruba. Ya sa kumpia mas invitashon pa tur esun ku ta wak nos transmishon aki bin uni nan mes na Formashon Sosial. Sí, korekto. Mi kier invitá tur hóbennan ku ta entre edat di diesocho te ku bintikuater aña, femenino, pa bin inskribí. E ta e ta un proyekto ku nos ta basta largu bezig kaba. Nos tin di dos grupo esaki ta bai start di grupo femenino. E ta algu positivo, bo ta wak su frutonan desde ku nos a kumsa i e ta un challenge tambe pa e hóbennan femenino ku no ta ku no ta hasiendo nada, ku ta na. ku ta na kas, ku no tin trabou òf ke un challenge, ke un second chance, esaki ta oportunidat pa bin inskribí na Marinierskazerne, por tuma kontakto ku na nos ofisina na 522 5352 òf via Facebook page Formashon Strepi SVT i tambe nos tin un email adrès ta info punt formashonsocial at gmail dot com pa asina pa registrá pa kumsa pa e parti di inskripshon. Danki. Pues palabra di Jessica Ras di Formacion Social compartiendo cu nos bunita noticia pa locual ta e diferente oportunidadnan cu tin pa nos hobennan den nos comunidad cu kisas tin mester di un guianza. Aki na Formacion Social na base di Marina Real bo ta haya e oportunidad unico aki pa asina aki bo experiencia locual ta e trabounan cu tin aki pa asina aki bo tambe por crece den bida. Hunto cu Theodore de Jong, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com nos ta e prome den noticia.